Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха 70 масъала фи сиям. Мархан хьокъехь 70 хаттар аьлла. Жайна ду хӀара шайх Мунаджида яздина. Ткъа хӀара яздина волу шайх Мунаджидах дерг кхуьнан вай хьалха цхьа а, шиъ а жайна дешна, цигахь вай хӀара вовзуьйтуш кхуьнах дерг дийца а дийцина, цунах дерг довза лууш, галдала луучо цигахь ладугӀур долуш. ТӀаккха хьолехьа жайна дӀадоладо вай. Мукъаддиматул мушрифил Ӏам, коьрта куьйгалхочунна дешхьалхе. Жайна яздарехь, хӀара вовшахтохарехь, кху тӀехь коьрта болх бина волу куьйгалхочун, цуьнан дешхьалхе. Алхьамдулиллахи, Аллахьан бу хастам, нахьмадуху, вай цуьнан хастам бо, ва настаӀинуху, цуьнгара гӀо а лоху вай, ва настагӀфируху, цуьнгара гечдар доьху вай, ва наӀузу биллахи мин шурури анфусина, вай догӀмийн вочу Ӏамалех ларло вай Аллахьаца, ва саййиати аӀмалина, вай догӀмийн вочу белхех ларло вай, ва саййиати аӀмалина, вай вочу Ӏамалех ларло вай Аллахьаца. Ман яхдихиллаху, Аллахь нисвинарг, фала мудилла лаху, и галваккха цхьа а вац, ва ман юдлил, ткъа цо галваьккхинарг, фала хадия лаху, и нисван вац цхьа а. Ва ашхаду ан ла илаха иллаллаху, шена лолла дан хьакъ долуш Аллахь воцург кхин Дела ца хиларца тоьшалла до ас, вахьдаху, ша цхьаъ ву иза, ла шарика лаху, шеца накъост воцуш, ва ашхаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху, юха тоьшалла до ас Мухьаммад цуьнан лай, цуьнан элча хиларца, амма баъд, цул тӀаьхьа. Фа инна Аллаха къад имтанна Ӏала Ӏибадихи, Аллахь делла-кх шен лайшна, бимавасимил хайрати, еза дика хенаш, фиха тудаӀафул хьасанат, цу хенаш чохь дина долу диканаш совдолуш, ва тумхьис саййиат, водерш дӀа а довлуш, ва тарфаӀуд даражат, даржаш лакхадовлуш, ва мин аӀзами хазихил мавасими, ткъа оцу хенашлахь, оцу еза хенашлахь уггаре а йоккха шен дозаллехь хьалхара йолуш, уггаре а еза йолуш, уггаре а дика йолуш йолу хан Аллахь вайна елла йолчу цу еза хенашах уггар хьалхара ерг шахру Рамадан, мархийн бутт бу хьуна. Аллази фарадаху Аллаху Ӏалал Ӏибади, Аллахьа шен лайшна кхаба фарз бина тӀебиллина болу, ва рагӀабахум фихи, уьш цу тӀе а хьехна и кхабаре, ва аршадахум ила шукрихи, уьш нис а бина шена баркалла аларе, Ӏала фардихи, ша и фарз барна. Аллахь вайна и мархийн бутт баларна, вай цу Аллахьан баркалле хила дезаш, вай цуьнан баркалла ала дезаш. И Аллахьа и мархийн бутт вайна фарз барна, вайна и фарз а бина, и кхабаре вай тӀе а хьехна, цул тӀаьхьа вайна Аллахь билгалдаьккхинера-кх, Аллахь вайна и мархийн бутт баларна, и вайна фарз барна, вай цуьнан баркалле хила дезаш хилар, хӀунда аьлча вайна дина совгӀат дара иза. И мархийн бутт ца беллехь, волара Аллахьа, цуьнгара хӀунда ца белла ахь аьлла цхьанний бехк баккха я хаттар, хаттам, жоьпалла деха йиш йоцуш, жоп деха йиш йоцуш. Делахь а, Аллахьа вайна дика лууш, вай кӀаддала лууш, вай мацдала лууш дацара иза, юха мелхо вайна дика лууш, вайга и ялсамани яккха вайна аьттонаш беш, цу бутт чохь йина йолу Ӏамал дуккха-дуккхаза сов юьйлуш, цу бутт чохь цхьа буьйса еш 1000 батталла еза йолуш, иштта вайна диканна белла бара-кх Аллахь и мархийн бутт. Вай мацдалийта, вай хьагдалийта, вай къахьегийта, вай кӀаддалийта цуьнан ца беллера, мелхо вай диканна беллера, цундела дара вай цу Аллахьан баркалле хила дезаш, Аллахь вайна и мархийн бутт баларна. И ца беллехь а, тӀаккха хьайн хӀинццалц ма-дарра хьайн ламаз деш дахь, тӀаккха кхабахь наггахь, шар чохь маса марха кхаьбна ахь, дӀабаханчу мархийн бутт дӀабаьллачхьана дуьйна маса марха кхаьбна ахь, иштта хьайн лаахь кхаба а кхобуш, хьо Ӏаш, ахь мел Ӏамал йийр яра, я мел хӀума вовшах тухур дара ахь. Ткъа и дина шар чохь ахь ца деш дерг, дина шар чохь ахь ца деш дерг, хӀокху цхьана мархийн баттахь ахьа шорта хьоьга катволлуш, мелхо дуккха шерашкахь ахь динчул а сов валлуш хьо хӀокху цхьана мархин баттахь, ахь цуьнан хан эрна ца яхийтичхьана хьуна, цуьнан хьакъ хиъчхьана хьуна, и ларбан хьуна хиъчхьана. Иштта АллахӀа вайна дина дика дар-кх и ялсамани яккха вайна массо а агӀора аьтто беш. ولما كان قدر هذه العبادة عظيما, ткъа цу Ӏибадатан, оцу мархин баттан, меттиг дукха боккха хиларна, كان لا بد من تعلم الأحكام المتعلقة بشهر الصيام, тӀаккха цу мархин баттах, и марха кхобуш болчу баттах хоттаделла долу хьукманаш ца Ӏамийча ца довлуш дерш ма ду, боху цо. ХӀара чӀогӀа коьрта дерг дара. И мархин беттан хьакъ хьуна девзича, довза ма-деззара, цуьнан меттиг хьуна хиича, АллахӀа и мел дина хьайна дика ду, хьо цунах дика кхетча, тӀаккха хьо мархин баттах дерг ца девзаш, и мархин батте хьо вер вацара. Вуьшта аьлча, и мархин бутт тӀекхачале хьо чекхваьлла хир вара цу мархин баттах хьайна довза дезарг дерриге девзина. Вайна хийланний я хӀоранна аьлча харц хир доцуш, хуьлуш долу, кхоллуш долу хаттарш муха хуьлу мархах лаьцна долу? Мархин бутт тӀе ма беанехь, мархин бутт тӀе а беана, цхьа гӀалатло шегара йожа ма йоьжнехь, хӀинца хӀун дан деза ша, хӀинца марха доьхний ша, ша ца хууш дира иза, шена ца довзара иза, ша вицвелира иза, бохуша хаттарш хуьлу. Ткъа и мархин бутт тӀе а бале хила дезаш дара и хаттарш. Мархин бутт хьакъ хьуна девзаш хилча, и цуьнан дозалла, цуьнан меттиг АллахӀан гергахь, АллахӀа хьайна и мел диканна белла бу хьо кхеташ хилча, и мархин бутт тӀе а бале кхолладала дезаш дара хьан и хаттарш. И мархин бутт тӀе а бале Ӏамо дезаш дара ахь цу хьокъехь дерг хьайна дерриге а. И мархин бутт цӀена баккхархьама, цу юкъахь гӀалатлонаш ца ярхьама, ца хууш, вицвелли, вижина висни, хьалагӀаьттина хилли бохуш долу хӀуманаш хьайна ца нисдалийтархьама, мархин бутт тӀе а бале ахь цу мархин баттан бечу кечамах дара кху тайпа, цу мархин баттах долу хьукманаш ахь Ӏамадар, цхьацца жайна дешарца, хьадис дешарца, цу мархин баттаца и тӀе а кхачале хьан бала кхачар, цу мархин баттана и тӀе а кхачале хьо саготта хилар, цу мархин баттахь ахь йийр йолчу гӀалатлонна а, хьайх дуьсур долчу диканна а хьайна ца хууш, хьайна ца хууш хьайх тӀехдер долчу Ӏибадатана а, аса дерригенна а и мархин бутт тӀе а кхачале, ахь сагатдар, хьан бала кхачар, хьан цуьнан хьуна мах хаарх цхьаъ дара иза. Иштта хила дезаш дара иза мархин бутт тӀе а кхачале, ахь цуьнан беш болчу кечамах хила дезаш дара, цу мархин баттах дерг довза ахь Ӏамадар динехь, цуьнах хоттаделла долу хьукманаш хьуна довза, хӀунда аьлча бутт бен бац иза. Мелхо а АллахӀа «айяман маъдудат», цхьа дагарделла денош аьлла, хьахийна иза Къуръан чохь. Бутт ца олуш, дагарделла денош элира АллахӀа, дукха сиха и чекхболуш хилар гойту цо. Дукха сиха и тӀехоьхкуш хилар, хӀора шарахь вай олуш ма-хиллара, ма сиха дӀабели иза. Марханаш лоцу, тахана марханаш лоцу аьлла дуьйладелла а довлий, кхана марханаш достуш хуьлу. Ткъа хӀораммо а олу, цхьаннена а ца хуьлу-кх и бахбелла. Мелхо а хӀораммо а олу-кх, ма боккъалла сиха дӀабаха и мархин бутт олий. Ма хӀумма дан лара ца веш дӀабаха шен и мархин бутт олий. Ткъа цу баттахь хӀумма дан ца гӀерташ волчунна а боьду-кх и сиха дӀа. Цу баттахь хӀумма дан сагатта воцчунна а цхьаьна, цу мархаца, цу ламазца, цу хӀуманца кӀезиг бала болчо а цхьаьна олу-кх мархин бутт дӀа ма баьллехь, ма чӀогӀа сиха дӀабели и мархин бутт аьлла. И дара АллахӀа бохуш дерг, «айяман маъдудат», цхьа дагарделла денош бен дац шуна уьш. Цундела оцу кепара сиха тӀехоьхкуш болу и мархин бутт шар чохь цкъа бен богӀуш боцуш болу, цу мархин батте вайна-м хӀинца ца хаьа ваьш кхочур дуй, АллахӀа кхачадойла вай. Цу мархин бутте хӀокху шарахь вай кхаьчча а, юха шаренга хьо цу батте кхочур ву вац ала мел гена ду. Ойла ейша, даханчу шар я цул хьалха шар, вай кху мархин баттах долу хьадисаш доьшуш дарсехь вай дуьйцучу хенахь, юха мархин батте мила вер ву ца хаьа вайна бохуш, вай дуьйцучу хенахь, хӀораммо шех гена доккху и валар, ша-м вер ву, цхьа кхин верг хир ву лийр верг олий. ХӀинца ахь ойла ехьа, дӀадаханчу шар я цул хьалха шар вай мархин баттан кечаман доьшуш долу хьадисаш юкъахь я хӀоттийна долчу дарсан юкъахь вай дуьйцучу хенахь, юха мархин батте вайх мила волу ца хаьа, я юха мархин батте хьо вер ву вац ца хаьа бохуш дийцинчул тӀаьхьа, хӀинца маса стаг вевза хьуна кху мархин батте ца ваьлла? ХӀинца мархи бутт тӀекхаьчна бац вайна, хӀинца ца хаьа ваьш муьлхарг цу мархи батте кхочур ву. Ткъа вай хӀоранна а хир ву вийца, шена вевза хьенех, минех велли, хьалха мархи баттахь дийна вара иза, ткъа хӀинца кху мархи батте ца вели иза, вели иза хӀинцале. ХӀинца и тӀекхачале кхин мел лийр бу уьш. Кхин мел лийр бу, я оцу лечарна юкъахь ваьш хир дуй а ца хаьа вайна. Ткъа оцу кепара валаро хьо дӀахьарчош, хӀара мархи батте хьо валахь, тӀаьхьа богӀуш болу, цул тӀаьхьа богӀучу мархи батте, юха шарахь болчу мархи батте хьо вер ву вац ала, дукха гена ду хьуна. Дукха гена ду хьуна, хӀунда аьлча доьдучерга тӀаьхьара зама ю, баларш чехкадевлла, цӀеххьана баларш ду, тӀемаш ду, мохкаш бегабар ду, мел дукха ду хьолаш, хьалха-м и баларша вай баккхийчара олуш, царна вай баккхийчарна а дагайогӀуш йолу хенашкахь цхьаьна дара баларш кӀезиг. Ткъа тахана цхьанний инкарло йоцуш баларш чӀогӀа чехкадевлла, къематденна билгалонех дара иза. ЦӀеххьана баларш ду, машен дӀатоьхна баларш ду, мохк бегийна баларш ду, тӀемашца баларш ду, иштта кхидӀа мел ду уьш. Оццул балар чехкадаьлла долу дуьнен чохь доьдуш долу хьола юккъахьа, хӀинца кхин дин цхьана шаръенга юха мархи баттега хьо кхочур ву вац ала, хьан дог дахийла мичахь ю? И цхьанний яц. И дог дохийла цхьанний яц. Яцахь тӀаккха, хӀинца ахь чӀогӀа сатийса дезаш дерг хӀокху мархи батте кхачар, нагахь кху мархи батте кхачахь, кху мархи баттах цхьа а минот эрна дӀа ца яхийтар. ХӀара мархи бутт билггал хила там болуш бу-кх сан тӀаьххьара мархи бутт бохуш, цу мархи баттах ахь катохар. Ткъа цу тайпа ка ахь тухур дац хьуна, я тоха хьан ка а дер дац хьуна, я тоха хьо гӀоьртича а хьан и чекхдер дац хьуна, и мархи бутт тӀекхачале кечам хьан ца хиллехь. И мархи бутт тӀекхачале хьан кечам ца хиллехь, ткъа хӀинца-м йисна а яц цу кечаманна а хан. ХӀинца-м цу кечаманна а ца йисина хан, гиний хьуна цхьа сихвелла, цхьана новкъа вала везаш, новкъана тӀаьхьавуьйш, сихвелла чуьра ара оьккхуш волчо, цунна шен хьаэца езаш йолу хӀуманна юкъахь цхьацца йицъеш и дӀасахьуьйзича а, цо уггар хьалха катухур дерг шен новкъа даха дезаш долу кехатах дерг, шен бохчах дерг, шен кхин йолу иштта цхьа коьрта йолчу хӀуманах ка а тоьхна, ара оьккху иза цхьа йолу хӀума чохь йиц а еш. Иштта бен хан яц вайн хӀинца мархи бутт тӀекхача. ХӀинца кечаман хан яц вайн. Кечам, бакъ болуш болу кечам ма вай ялх бутт хьалха дуьйна волавала безаш бара. Ялх баттахь дуьйна ца волавелларг Раджаб бутт тӀе ма беанехь дуьйна волавала везаш вара. Вай цу хеннахь ма-дийццара Раджаб баттах лаьцна дарс дечу хенахь. Ткъа Раджаб дӀабели, ШаӀбанна юкъал тӀех бели, дӀабала герга а баха. ХӀинца кечам бан хан а яц хьуна лиъча а йиснарг. Хьуна йисина йолу хан хӀун ю? И вай масал ма-дарра шен новкъана тӀаьхьависина сихвелла чуьра ара эккха гӀерташ волчо хӀун дийр дара? Оцу кеппара хьайн цхьа коьрта йолчу хӀуманах ка а тоьхна, ара эккха а бен. Хьайн цхьа йолу хӀумаш диц а деш, коьрта долчу хӀуманах ка а тоьхна, ара эккха а бен, кхин хан яц хьуна хӀинца йиснарг. Ткъа оцу коьрта долчу хӀуманах ахь катухур дерг хӀун ду? Уггар хьалха ахь катухар тоба дар. Тобанах ахь катухар, хьайн къинош бахьана долуш, хьо цу мархи баттахь йийр йолчу Ӏамалах хьарам ма ве, цу мархи баттахь йийр йолчу Ӏамалах ма ваккха хьо бохуш, хьайн къинош гечдар дехар, хӀунда аьлча уггар чӀогӀа цу мархи баттан диканашах хьо воккхун дерг, уггар хьалхара хьо цу диканашах воккхун дерг, уггар хьалхара бахьана иза хьан къинош ду. Цундела цу къиношах тоба дар, АллахӀе верзар, цу къиношаха, и къинош, цу мархи баттан диканах воккхур долу къиношна гечде хьайна бохуш тоба дар, тӀаккха дукха сиха хьайгара долуш долу къинош дӀадохуш, диканашкахь соввала, цхьа жиммал марзвала, цхьа жиммал мархи бутт тӀеда хӀинца дисина денош бен дацахь а, хӀокху деношкахь мукъана а цхьа жиммал дӀаволавала. Мархи бутт тӀе ма беанехь хьо дӀаволавала ваьлча, и денош мархи баттах дӀагӀур ду хьан, а мархи баттах цхьа а де дахийта йиш яц, цхьа а минот а цхьаьна. Цундела хӀинца хьо дӀаволавала ваьлча, Къуръан дешарца далахь, азкар дешарца далахь, суннаташкахь, фарз ламаз хӀоттаделла долу суннаташ, тахӀажжуд суннаташ, духьа суннаташ, иштта кхидӀа долу Ӏамалшкахь хьо хӀинца дӀаволавала гӀоьртича, хӀинццехь дуьйна волавалаза тӀаьхьависинарг ву хьо вийцург. И хӀинца мукъане дӀаволавала гӀоьртича, цхьа жиммал меттахваьлла хир ву иза, цхьа жиммал шен коьрта като езачух катоьхна хир ву иза мархи бутт тӀе балале. Ткъа кху кепара кечам ахь муха бийр бац, оццул сиха АллахӀ Къуръан чохь вайна ма-биццара, дагарделла денош бен дац шуна аьлла тӀехъоькхуш болчу баттана. Оцу баттана ахь цу тайпа кечам ахь муха бийр бац, цу баттах долу и бутт хьайна хӀинца тӀехбалахь, юха шаренга хьо и вер ву вац ала хьан дог даха цхьа а тешам хьуна ца хилча, юха шаренга хьо цу батте кхочур вац ала хьан цхьа а тешам ца хилча, хӀара бутт, хӀара хӀинца тӀебогӀуш, И мархий бутт тӀех ма баьллехьа, юха мархий бутт тӀекхача дин шо деза хьуна. Дин шарахь хьо вехар ву вац ала, хьан хӀун тешам бу бала? ХӀокху кепара дахаран цхьа а тешам боцуш тахана хӀоьттина йолчу вайн дуьнен чуьра хьолаца, замаца, хьан хӀун тешам бу юха шаренга, дин шаренга хьо вер ву аьлла? И тешам хьан бац, цхьанний бац и тешам, бацахь тӀаккха, хӀара мархий бутт тӀаьххьарлерниг хила тарлуш бу сан аьлла. Мелхо бу сан хӀара мархий бутт тӀаьххьарле мархий бутт алий, катоха кху мархий бутт чохь, цхьа а минот эрна ца йогӀуьйтуш. Ткъа и катохар хьан хир дац хьуна, я хьан нисалур дац хьуна, кхочуш хир дац хьуна, и мархий бутт тӀекхачале беш болчу кечаман юкъахь хьан ца хилахь, цу мархий баттах дерг довзар, хӀинца тахана вай довза ма-гӀертара. И довзар хьан ца хилча, ахь гӀалатлонаш йийр ю хьуна, ахь мегаш доцуш дерг хьоьгара дер ду хьуна, тӀаккха хьуна ца девзаш дика дерг хьох тӀех дер ду хьуна, и хьайн девзинехьара ахь дийр ма дара иза бохуш долу дика дерг хьох тӀех дер ду хьуна, я ахь деш долу дика дерг цуьлла дика дерг дан йиш йолушехь, цуьлла деза дерг дан йиш йолушехь, иштта деза дерг дуьсур ду хьох, иштта кхидӀа масане ду уьш. И дерриге довза хьуна оцу кепара веза хьаша и хиллачу мархий бутт, оцу кепара эзар баттал еза буьйса шен чохь йолуш болу бутт и хиллачу, Къуръан доссийна болу бутт и хиллачу, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш, ялсаманин неӀарш схьайоьллуш бутт и хиллачу, хьерадевлла долу, харцхьа лелаш долу шайтӀанаш дӀадоьхкуш болу бутт и хиллачу, АллахӀ беркаташ тӀедиссош болу бутт и хиллачу, оцу кепара АллахӀ диканаш дина долу бутт и хиллачу, и бутт, и марханаш кхаьбначунна АллахӀ ялсамани чохь шена къаьсттина Райян олуш, ялсамани неӀ йина болу бутт и хиллачу, иштта кхидӀа а цуьнан дозаллаш шен чеккхе йоцуш долу, шен дозаллаш долуш, хӀора дийнахь, хӀора марха достучу сарахь, АллахӀ жоьжахатах хьалха буьтуш шен лайш болуш бутт и хиллачу, оцу кепара безачу баттан кечам ахь муха бийр бацара, цунах дерг довза хьо муха гӀертар вацара, и хьуна ца довзахь, и кечам ахь ца бахь, тӀаккха хаалахь, шеко а йоцуш, дуккха дика хьуна тӀех дер дуй хьайх. И дара цо бохург, тӀаккха оццул деза и Ӏибадат хилча-м, كان لا بد من تعلم الأحكام المتعلقة بشهر الصيام, и марха кхобуш болчу баттах хоттаделла долу хьукмаш ца Ӏамийча довлуш ма дац тӀаккха-м, ца Ӏамийча ца довлуш долу хӀума ма ду иза тӀаккха-м, оццул беза бутт и хилча, цунах хоттаделларг ахь муха Ӏамор дац, хьуна довза хьо муха гӀертар вац, тӀекхиа хьо муха гӀоьртур вац цунах дерг тӀаккха боху. وهذه الرسالة, ткъа хӀара жайна, تتضمن خلاصات في أحكام الصيام وآدابه وسننه. Кху чохь гулдина хьуна цу мархан хьукманша, цуьнан гӀиллакхша, цуьнан суннатшаха дерг. ТӀаккха تعريف الصيام, мархах дерг довзийтар, марх бохург хӀун ду, марха кхабар бохург, лууш дерг хӀун ду цунах? الصوم, марха кхабар, لغة, الصوم, и марха аьлла вай маьӀна доккхуш долу дош ду иза, и صوم, لغة, Ӏарбойн маттахь хӀун ду цунах лууш дерг? الإمساك, хьо цхьана хӀуманах дӀасацар ду-кх. Къамелах дӀасацар хуьлийла хьо иза, балхах дӀасацар хуьлийла хьо иза, юучух дӀасацар хуьлийла, башхалла яц, муьлхха цхьана хӀуманах хьо дӀасацар, цунах صوم олу. Ӏарбойн маттахьа муьлхха и терминаш эр дуй цунах: марх, ламаз, хьаж, закат, жихӀад, тӀаккха иштта кхидӀа а, цу тайпа йолу цу терминаший, я куфрал, ширкал, ийманал бохуш долу иштта и кхидӀа а и терминаша, церан Ӏарбойн матте ахь даьккхича шайн маьӀна долу, шарӀанга ахь диллича, цуьнан гуттар а кхин маьӀна хуьлу. Иза чӀогӀа довза коьрта дерг а дара иза. И ца довзарха хийллангара гӀалатлонаш юьйлу. Масала, бидӀат бохуш долу дош, Ӏарбойн маттахь шен маьӀна ду цуьнан, шарӀангахь кхин маьӀна ду цуьнан. Ӏарбойн маттахь долу маьӀна хӀун ду аьлча, керла хӀума, керла юкъа мел яьлла йолу хӀума бидӀат ду-кх. Масала, тилпо керла юкъа яьлла ю, бидӀат ю-кх, машен бидӀат ю-кх, компьютер бидӀат ю-кх, тӀаккха иштта кхидӀа а дуккха а. Ткъа пайхамар тӀаккха хьадисашкахь юьйцуш еш и хӀуманаш ю? Яц дера. Пайхамар хьадисехь дуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шарӀангахь долу маьӀна ду. Ткъа шарӀангахь хӀун маьӀна ду цуьнан? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша дина доцуш долу Ӏибадате ахь цхьа керла хӀума юкъадаккхар, и бидӀат ду. Цундела машен, тилпо, компьютер, иштта кхидӀа йолу тахана замангара я муьлхха замангара хьалха хилла йоцуш керла юкъайовлла йолу муьлхха хӀума, уьш цу юкъа ца йолу дуьненан хӀуманаш. Цу юкъахь дуьйцург, пайхамар хьадисехь дуьйцург хӀун ду? Деккъа Ӏибадатах хоттаделларг ду. Иштта кху тайпа, кху тайпа и маьӀнаш ца довзар бахьана долуша, чӀогӀа гӀалатло йолу, куфралла и далахь а, куфралла аьлча, Ӏарбо маттахь шен маьӀна ду цуьнан, шарӀанга дирча кхин маьӀна ду цуьнан. Марха кхабар аьлча, Ӏарбо маттахь шен маьӀна ду цуьнан, и совм бохуш долу дош, шарӀангахь кхин маьӀна ду цуьнан. Ӏарбо маттахь долу маьӀна хӀун ду цуьнан? ТӀаккха хӀокху цӀа тӀех довлий, хӀара санна дерг хьуна хӀунда оьшуш ду, и санна дерг, и санна долу дерг хьуна ца девзича, и санна дерг хьуна ца девзича, хьо нийса кхетар вац цунах. Хьо нийса кхетар вац айхьа боьшуш болчу могӀанах, доьшуш долчу хьадисах, доьшуш долчу аятаха, хьо нийса кхета йиш яц, хьуна и къастамаш бан ца хиъча. Ткъа и къастамаш хьуна бан хуур дац, ахьа и хьадисах дерг я аятах дерг Ӏилман новкъаца схьаэцча бен. Хьуна вуьшта хаа йиш яц иза. Масала, кхузахь-м совм аьлча, Ӏарбо маттахь хӀун ду цунах, ю шарӀангахь хӀун ду цунах лууш дерг аьлла вайн билгалбаьккхи жайни тӀехь ша. Амма иштта хьуна и билгал массо а жайни тӀехь ма ца доккху, я массо а меттехь ма ца доккху. Масала, аятехь куфралла олий, куфр бохуш долу дош хьахдо, цигахь дуьйцуш дерг керстаналла а доцуш. Цигахь дуьйцуш дерг хӀума дӀаер долуш, АллахӀа Къуръан чохь хьахдо цу тайпа долу дош. Иштта хьадисехь хьахдо кхидерг, цигахь дуьйцуш дерг цхьа гуттар а кхидерг, цуьнан маьӀна гуттар а цхьа кхидерг долуш. Цундела цу тайпа долчух хьо нийса кхета, хьо Ӏилман некъаца схьаэца дезаш ду ахь иза. Ӏарбо мотт бевзича, я цхьана гочйина долу жайна дешча, кхетар вац хьо цунах, я нийса девзар а дац хьуна цунах дерг. ТӀаккха ас-совму, и марха бохуш долу дош ду-кх хӀара, вай марха аьлла маьӀна доккхуш долу дош, и совма лугӀатан Ӏарбо маттахь хӀун ду, ал-имсаку, цхьана хӀуманах дӀасацар ду-кх. Ва шарӀан, ткъа шарӀангахь аьлча цуьнан маьӀна хӀун ду? Ал-имсаку, сацар ду хьуна иза, Ӏанил-муфттирати, и марха дохош йолчу хӀуманех, мин тулуӀил фаджри ссани, и шолгӀа сатесначул тӀаьхьа, вай Ӏуьйра ламаз хан ю-кх иза. ШолгӀа сатасар хӀунда олуш ду цунах? И вай Ӏуьйра ламаз хан хилале хьалха шайтӀано тухуш серло ю, иза ираллехьа хуьлу. Лаьттара, стигалара чу я лаьттара хьалатоьхча санна, цхьа тогар тоьхча санна, муха хир дара цу тайпа серло туху шайтӀано адам Ӏехош цу ламазах тило. Иза доцуша, бакъдолуш долу сатасар, цунах шолгӀа сатасар олу, иза ерриге агӀонаш цхьатерра сел яла йолалуш, ерриге и малхбале цхьатерра сел яла йолалуш дӀадолало и сатасар. Цунах шолгӀа сатасар олу, тӀаккха хуьлуш ю и Ӏуьйра ламаз хан цу хенахь. Аца шолгӀа сатасар тӀера боху цо, ила гӀуруби шамси, малх дӀабуззалц, бин-нийяти, нийят царна хила дезаш ду-кх хьан иза. Марха аьлча, шарӀангахь цунах лууш дерг и ду-кх хьуна. Ткъа Ӏарбо маттахь цунах лууш дерг хӀун дара? Цхьана хӀуманах дӀасацар. Масала, хьо вист ца хуьлуш дӀасецна, марха кхобуш ву-кх хьо, ала йиш ю-кх хьан. Марха кхобуш ву-кх иза, масала, вист ца хуьлуш дӀасецна Ӏаш верг. ХӀума ца юуш Ӏаш верг марха кхобуш ву, и болх ца беш, балхах дӀасецнарг марха кхобуш ву, иштта кхидӀа а. Цхьана хӀуманах дӀасецнарг иза марха кхабар дара, Ӏарбо матте диллича. Амма шарӀанехь дуьйцуш долу, хьадисашкахь, аяташкахь дуьйцуш долу марха кхабар, и хьо вист ца хуьлуш дӀасецна ахь марха кхабар, я хьо болх ца беш дӀасецна ахь марха кхабар, я иштта кхидолчу хӀуманах дӀасецна ахь марха кхабар, и ду хьадисашкахь, аяташкахь дуьйцуш дерг, дац дера. Вай хӀинца бидӀатехь масал ма даладара, дац дера. Хьадисашкахь дуьйцуш дерг дуьненан хӀуманаш, керла юкъайевлла йолу телефон, компьютер, уьш яц дера. Уьш Ӏарбо маттахь цунах лууш дерг дара. ТӀаккха хьо къамелах дӀасацар, иштта кхидӀа дерг, уьш Ӏарбо маттахь цунах лууш дерг дара. Амма шарӀангахь лууш дерг цунах гуттар а кхин маьӀна дара. ХӀун дара шарӀангахь лууш долу маьӀна? ШозлагӀа сатесначул тӀаьхьа, вуьшта аьлча, и Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, маьркӀаж хан хиллалца, марха дохош йолчу хӀуманах саца везаш ву-кх хьо. Кхидолчу хӀуманах саца везаш вац хьо. Къамелах хьо саца везаш вац, къамело марха ца дохадо. Болх барах хьо саца везаш вац, болх баро марха ца дохадо, иштта кхидӀа а. ШарӀангахь марха дохош долу белхаш муьлхаш ду, оцу белхашах саца везаш ву-кх хьо. Уьш ша вайна девзар ду кху жайни тӀехь кхидӀа а, и марха дохош долу белхаш муьлхаш ду. Оцу белхашаха Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, маьркӀаж хан хиллалц саца везаш ву хьо, хьо деккъа и сецча тоьаш а дац. Муха хила дезаш ду хьан и сацар? Бин-нийяти, нийят царна хила дезаш ду-кх хьан. Марха кхаба нийят царна аьлла хила дезаш ду-кх хьан. И нийят буьйсанна хила дезаш ду-кх хьан. Буьйсанна нийят хилла а доцуш хьо Ӏуьйренга ваьллехь, хӀинца хьо сарралц, маьркӀаж хан хиллалц, и марха дохочу белхах хьо сецна Ӏийнехь а, хьан марха ца хилла-кх, хьуна цунах ял а ца хилла-кх. Меца лелла-кх хьо леллехь, хьагух лелла-кх хьо. Амма марха ца кхаьбна-кх ахь. Хьуна цунах марха тӀера а ца даьлла-кх, мелхо а и де юха тӀекхаба дезаш ву-кх хьо. Цундела и ду хӀинца шарӀангахь долуш долу маьӀна. ШарӀангахьа марха аьлча лууш дерг. ХӀун ду марха аьлча лууш дерг шарӀангахь? Ӏуьйра ламазан хан хиллачул тӀаьхьа маьркӀажа хан хиллалца марха кхаба аьлла ниятца, марха дохош долчу белхашах хьо дӀасецна Ӏар, и ду-кх марха кхабар аьлча шарӀангахь лууш дерг. Дика ду. ТӀаккха حكم الصيام, и марха кхабаран хьукм хӀун ду? أجمعت الأمة, хӀокху уммате, дерриге уммате барт хилла хьуна, على أن صوم شهر رمضان, и мархий бутт кхабар, فرض, фарз ду аьлла. ومن أفطر شيئا من رمضان, цу мархий баттах муьлхха а цхьа марха дохийначо, بغير عذر, шена цхьа бехказло йоцуш, бехказло аьлча юьйцуш йолу бехказло хӀун ю? Хьо, хьан дог ца дагӀарий, хьан корта лазабаьллерий, тӀаккха хьо деша вогӀу веш варий, уьш яцара бехказлонаш. Бехказлонаш шарӀано хьуна билгал йина йолу, марха дохо хьуна магийна йолу бехказлонаш шарӀано йийцина йолу. И бехказло йоцуш, ахь марха дохийнехьа, فقد أتى كبيرة عظيمة, чӀогӀа доккха къа ду хьуна цо динарг. И ду-кх мархан хьукм. ТӀаккха فضل الصيام, цу марха кхабаран дозалла хӀун ду? من فضائل الصيام, и марха кхабаран дозаллех ду хьуна, أن الصيام, и марха кхабар, قد اختصه الله لنفسه, АллахӀа шена къастийна Ӏамал и хилар, وأنه يجزيه به, цуьнан бекхам а ша бийр болуш АллахӀа, فيضاعف أجر صاحبه بلا حساب, цхьа а хьесап доцуш АллахӀа цу марха кхаьбначун ял сов йоккхуш хилар, وأن دعوة الصائم لا ترد, и марха кхобучун доӀанна АллахӀа жоп луш хилар, وأن للصائم فرحتين, и марха кхобучун шиъ самукъа хилар, وأن الصيام, и марха кхабар, يشفع للعبد يوم القيامة, къематдийнахь шен лайна, и кхаьбна волчу лайна цо шафаӀат дийриг хилар, وأن خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك, и марха кхобучун багара йогӀуш йолу хьожа АллахӀан гергахь миск хьожанал а хаза хилар, وأن الصوم جنة, и марха турс хилар цу жоьжахатех, وحصن حصين من النار, жоьжахатех Ӏо ларвеш чӀогӀа гӀап и хилар, وأن من صام يوما في سبيل الله, АллахӀан новкъахь АллахӀан дуьхьа цхьа марха кхаьбнарг, кхаьбначух, باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا, 70 шарна АллахӀа жоьжахати цунах гена йоккхуш хилар, وأن في الجنة بابا, ялсамани чохь неӀ хилар, يقال له الريان, Райян аьлла шен цӀе йолуш, ويدخل منه الصائمون, цу неӀарехула чу марханаш кхаьбнарш гӀур болуш, لا يدخل منه أحد غيرهم, уьш боцург кхин цхьа а цу неӀарехула чу гӀур воцуш. И дара-кх цу марха кхабаран дозалла дерриге а. وأما صوم رمضان, ткъа и мархий бутт кхабар, فإنه, وأما صوم رمضان, ткъа мархий бутт кхабар аьлча-м, мархий бутт-м и гуттар а ша кепара дерг ма дара, فإنه ركن من أركان الإسلام, иза АллахӀа вайна даийтина долчу дин, ислам дин бӀогӀамашах цхьа бӀогӀам ма бара иза. وقد أنزل القرآن في رمضان, мархий баттахь доссийна ма дара АллахӀа Къуръан, وفيه ليلة خير من 1000 شهر, 1000 баттал еза йолуш буьйса ма яра цу чохь. وإذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة, и мархий бутт тӀебеача схьа ма еллара ялсаманин неӀарш, وغلقت أبواب جهنم, жоьжахатин неӀарш дӀа а къовлуш, وسلسلت الشياطين, и хьарцахьа девлла долу шайтӀанаш дӀа а доьхкуш, وصيامه يعدل صيام 10 أشهر, и мархий бутт ахь кхабар, 10 бутт ахь кхаьбча санна ма дара хьуна дӀаяздеш дерг, ахь цхьа мархий бутт кхаьбча хьуна яздеш дерг, 10 бутт кхаьбча санна ма дара АллахӀан гергахь. ТӀаккха من فوائد الصيام, цул тӀаьхьа и марха кхабаран пайданаш хӀун ду? في الصيام حكم وفوائد كثيرة. И марха кхабарехь дуккха ду пайданаш а, хьикматаш а. مدارها على التقوى. Уьш дерриге а Делах кхерар бохучун гонахьа хьийзаш ду-кх и пайданаш а, и хьикматаш а. فالصيام يؤدي إلى قهر الشيطان. Оцу марха кхабаро шайтӀа эшадаре вуьгу хьуна, وكسر الشهوة, дегӀан лаам кагбаре, وحفظ الجوارح, дегӀан меженаш ларъяре, ويربي الإرادة على اجتناب الهوى, дегӀан лааман тӀаьхьавазарх генавала Ӏама во хьуна цо, والبعد عن المعاصي, Ӏеса дерг Ӏаддита Ӏама во хьуна цо, وفيه كذلك اعتياد النظام, иштта цу мархий батто хьо Ӏама во хьуна низам лардан, ودقة المواعيد, айхьа тоьхна йолу хан леррина ларъян, وفيه إعلان لمبدأ وحدة المسلمين, цу мархий баттехь ю хьуна ишар, я кхайкхам бу хьуна цу мархий баттехь мусулба нах берриге цхьаъ хила, цхьана могӀарехь хила безаш хиларе. Иштта хӀорш дара цу мархий баттан хьикматша, АллахӀа и бутт вайна тӀебилларе хьикматша, цуьнан пайданша. Церах кхо хьахийна долу шайтӀа эшадаре, хӀунда аьлча хӀинццалц хьо шайтӀо бохург деш, цуьнан лаам кхочушбеш лелачу хенахьа, хӀинца и шайтӀа эшадо ахь, цуьнан лаам кагбо ахьа марха кхабарца. И марха кхабарца и Ӏамал йоха ца еш, цу шайтӀана хьан и йохо луушехьа, ахь и йоха ца еш, цу Ӏамал тӀехь чекхволу хьо. Ткъа цу тӀехь хьо чекхваларца, хьуна лаахь ца лаахьа а, хьо мел чӀогӀа Ӏибадатца тасавелла хьо вацахьа а, муха кхетта, цхьа кӀеззиг чух кхетта, вон долчух юха а кхета хьо, цхьа кӀеззиг ваьлла, дика долчуьнгахь сов а волу хьо. И дерриге шайтӀа эшадарах дара. Ткъа иштта дегӀан лаам кагбо цо. ДегӀан лаам кагбо цо, хьо пен сатталц хӀума а йиъна, хьо араваьлча, дегӀан лаам сацо хало а хуьлу хьуна. Гай юьзина хилча, хӀуъа дан а, тӀаккха гӀийбат дан а, гӀуллакх доцучу дӀасахьежа а, вон ойланаш дагаяхка а кийча хуьлу хьо, цу хӀуманна тӀера а хуьлу хьо. Ткъа гай мацъелча, тӀаккха дегӀан лаам кагло хьан. ТӀаккха вистхила а карах ца долу хьан, гӀуллакх доцучу хьежа а, хьайн Делан дагаван агӀо хуьлу хьан, хьайн дог-ойла йоьжча, хьайн гай мацъелча. Иштта хьан дегӀан лаам кагбо цо. وحفظ الجوارح, элира цо, меженаш ларйо цо. Хьан меженаш ларйо и марха кхабаро вочух, хийла айхьа дийр долуш долу Ӏеса долчух, дерриге ахь ца дитахьа, хийла Ӏеса дерг, масала, сигаьрка, и сигаьрка узуш волчо и сигаьрка юьту-кх дийно сарралц. Кхин ша ца йитахь, дийно сарралц юьту-кх цо. Цу Ӏесаллах шен меженаш ларйо-кх цо. ХӀокху марха цо кхабаро, цу мархо ларйо-кх цуьнан меженаш сигаьрка Ӏесаллах. Шен лерг лардо цо эшар Ӏесаллах. Шен мотт ларбо цо гӀийбат Ӏесаллах, харцдерг дийцар Ӏесаллах, буьхтан дар Ӏесаллах, цхьа кӀеззиг бен иштта ца лардахь а, иштта кхидӀа а. ТӀаккха шен дегӀан лаам дӀататта Ӏамаво цо. Марха ду, марха долуш йиш яц сигаьрка оза. Ва сигаьрка ца оьзча, дийно сарралц сигаьрка ца узуш Ӏехьа аьлча, стагана и узуш волчунна, я йитахь и сигаьрка аьлча-м дуьйцур дацара, дийно сарралц ца Ӏузуш Ӏехьа иза аьлча, и шен дуьне гатдина хеташ волу и сигаьрка узуш верг мархий баттахь Ӏа-кх и дийно сарралц сигаьрка ца узуш. Дийно сарралц марха ду шен бохуш ца узуш Ӏа-кх иза. Билггал долу-кх цуьнан ша Ӏелалой, шена лиъча шега йиталур ярий. Далла тӀе а тевжина, болх Далла тӀе а биллина, АллахӀ дуьхьа аьлла, ша и йитича, шега и йиталур ярий, шега и далур дарий, ша шена билггал долу-кх цуьнан, цуьнан и кхидӀа лиъчахьаний. Амма долуш долу хьал цуьнан ца лаар дара иза. Цуьнан ца лаар дара иза, цуьнан лиъчахьаний, цуьнга далуш дарий иза, цу мархий батто гойту цуьнан. И цуьнан дегӀан лаамах хер ваккха, и шен дегӀан лаам Ӏадбита Ӏамаво цо иза. Иштта Ӏеса дерш Ӏаддита Ӏамаво цо иза, цу мархий батто, муьлхха лай. Иштта шен низам лардан Ӏамаво цо. Мархий баттахь чӀогӀа низам хуьлу хьан. Юучуьнца, вижарца, гӀаттарца, массо а хӀуманца низам мархий баттахь шен метта дӀахӀутту хьан. Лаххара барам а юучуьнца низам дӀахӀутту хьан мархий баттахь. ТӀаккха цо, цхьа юучуьнца хьан низам дӀахӀоьттича а, цо хьо кхидӀа, ахь дӀадаьхьчахьаний иза, кхидӀа хьан бала кхаьччахьаний, хьайн дахарехь низам лардан Ӏамаво хьо. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду низам лардар. Шен дешарехь далахь, балхахь далахь, шен гӀуллакхехь далахь, шен чохь далахь, шен доьзалца далахь, массо а хӀуманца, муьлхха а хӀуманца низам хилар иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. ХӀунда аьлча и низам ца хилча, хьуна беркат ца хуьлу хенаца, хьуна хьайн дан лерина долу цхьа а хӀума лартӀахь чекх а ца долуш, дерриге долийначехь дуьсуш, я хьайн чекхдер дерг ахь низамехь дича, хьайн чекхдер дерг чекх а ца долуш, иштта кегаделла хуьлу хьан гӀуллакх, корта хьийса хьан, айхьа муьлххаг хьалха даккха, муьлххаг тӀаьхьа татта ца хууш, хьан низам ца хилча. Ткъа цу мархий батто хьуна низам Ӏамадо-кх, низам хила дезаш хилар Ӏамадо кхунна, бусулба стаг низамехь хила везаш хилар, бусулба стага массо а хӀума шен-шен метте охьадиллина, шен-шен хенаца, шен-шен хан тоьхна долуш хилар Ӏамаво-кх цо. Иштта хьан и хан дукха леррина ларъян а Ӏамаво-кх цо. Вайнехь марха лоцучу хенахь Ӏуьйкъана нисса минот чу ахь ларъеш, нисса 6 минот яьлли, нисса 5 даьлли, Ӏуьйра ламазан хан ю 5 даьлча, нисса 5 даьлли, ца даьлла 5 даьлла 1 минот ю, хи мала мигир ма ду суна сиха, хин къурд бо ахь. 5 дели, важа тӀаьхьависнарг. ТӀаьхьависнарг кхин цхьаъ вара сиха хьан чу иккхина хи мала гӀерташ. ХӀан-хӀа, 5 даьлла 1 минот ю йисина бохуш, хӀара хи мала кхии, а тӀаьхьа чу иккхинарг 5 дели ца кхии иза. Чекхдели. Мел леррина лардо. Мел леррина низам ду ойла е, минот. А вуьшта ахь хьайн дахарехь ойла е, ахь муха леладо иза. Мичахь ву хьо аьлча? ХӀинца цхьана 5 минотехь дӀакхочу. ХӀара хӀокхунна схьакхача дицина хӀинца ах сахьт хан хуьлу. 5 минотехь дӀакхочу, олу, ша 5 минотехь кхочур вац шена хуушехь. Ша хӀинца сахьтехь дӀаваха везаш ву шена хуушехь. ХӀинца схьакхочу хьуна, хӀинца дӀакхочу ву хьуна олу, ша иттех километр генахь ша воллушехь. Иштта марха достучу хенахь низам муха лардо тӀаккха? Марха доста хан хилли, ца хилла, собар, 1 минот йисна хӀинца, 2 минот йисна, ах минот йисна, хӀан, хан хили шуна, бага хурма лаьцна Ӏаш хуьлу, хан хили олушехь, хурма кхалла. Я хин къурд бан. Иштта оцу кепара леррина чӀогӀа хьо низам лардан Ӏамо цо. Амма и мархи бутт дӀабаьлча хӀунда ца хуьлу аьлча, и хьан бехк бу? Ахь кхин дӀа лардан дезаш дара, и мархи бутт хьо Ӏамийнера, хьуна гайтинера и низам муха хила дезаш ду, и муха лело дезаш ду, ахь йохкуш йолу хенаш ахь муха ларъян дезаш ду. Вайша 10 даьлча вовшахкхетар ву хьуна аьлли, нийсса 10 даьлча цигахь хилахь, 12 даьлча кхетар ву аьлли, нийсса 12 даьлча цигахь хилахь, 10 даьлча вовшахкхетар ву аьлли, 11-гӀачу ах даьлча ма волахь, 12 даьлча 11 даьлча ма волахь, 10 даьлча вовшахкхетар ву аьлли. 10 даьлча кхетар ву аьлли, 10 даьлча хила. Хьо 11 даьлча нийят долуш валахь, 11 даьлча алахь, 11 долуш 5 минот яьлча аьлча хьо кхетар волуш валахь, 11 долуш 5 минот яьлча кхетар ву алахь, 10 даьлча кхетар ву аьлли, 11 долуш 5 минот яьлча ма кхетахь вовшах. Иштта низам лардан, дукха леррина лардан Ӏамо, миноташ цхьаьна хьоьга егар йойтуш лардан Ӏамо цу мархи батто. Амма кхидӀа ахь и лела ца дар, и хьан бехк бара. Мархи батто хьо Ӏамийнера, ахь кхидӀа и дӀа ца кхехьар мархи батт дӀабаьлча, я кхидӀа долу хьайн белхашкахьа, гӀуллакхашкахьа и низам ахь дӀа ца кхехьар, и хьан бехк бара. Хьо пайда ахь ца эцнера, дарс ахь ца эцнера, цу дарсах пайда ахь ца эцнера, цу дарсан ойла ахь ца йинера, цу дарсах болуш болу пайда хӀун бу техьа, кхунах Дала хӀара хӀунда хӀоттийна техьа кху тайпа, кху кепара миноташ егар йойтуш, низамехь хӀара хӀунда хӀоттийна техьа аьлла, ахь ойла ца йинера, хьан бала ца кхаьчнера, хьан бехк бара иза. Амма Ӏамийнера и бусулба дино аьлча, цу мархано хьуна низам аьлча, дукха чӀогӀа, дукха леррина Ӏамийнера цо хьуна. Иштта бусулба нах цхьаъ хиларе кхойкху, бусулба нах цхьаъ хиларе буьгу, бусулба нах цхьаъ хиларе гойту вайна цу мархи батто иштта. И муха хуьлу аьлча, марха лоцуш ду, марха лоцуш дуй, дехьа-сехьа, СаӀудехь, мичахь марха лоцуш ду, дерриг дуьне вовшийн ладоьгӀуш хуьлу, дерриг дуьне бусулба нах вовшийн зӀенехь хуьлу, тахана лоцуш ду, дац, бутт гина, ца гина, тӀаккха лаххара барам а цхьана махкахь берш. Марха лоцуш дуй ду, берриге а тахана марха лоцуш ду-кх. Массо а бусулба нах тахана кху махкахь берш, дехьа махкахь бутт гинехь, ца гинехь а, вай махкахь бутт гина, вай тахана массара а марха лоцуш ду-кх тахана. Чекхдаьлла марха лоцу тахана чекхдаьлла. Динна махко марха лоцу, цхьа а тӀаьхьа ца вуьсу, я цхьа а хьалха ца волу, волуш верг и гӀалат вара. Амма хила дезаш дацара-кх иза. ТӀаккха и гӀалатло цхьаболчаьргара ялалахь а, цхьаболчаьргахь и гӀалатло йисина ялалахь а, амма динна мохк ахь схьалаьцча, дукхах дерг 99% ала мегар долуша, цара марха лоцу-кх цхьаьний, иштта марха цхьаьний даста досту-кх цара. ХӀун гойту цо? Бусулба нах берриге цхьаъ бу, тайпанашций, тукхамашций, юьрташций бекъна бац бусулба нах. ХӀокху юьртахь кхана дош ду, хӀокху тайпано лама дош ду бохуш бекъна бац мелхо, динна къомо, бутт гиний вайна гина, марха лоцуш ду тахана, бутт гиний вайна гина, марха дош ду тахана. Динна къомо цхьаьний лаца лоцу, динна къомо цхьаьний даста досту. Мелхо маситта къам кхета цхьаьна и марха лацарехь, дастарехь. Маситта махкаш, бес-бесара махкашкахь болу бусулба нах хуьлу вовшийн ладоьгӀуша цхьаьна и лоцуша, дошча, ткъа хила дезаш дерг-м АллахӀа цу тӀе кхачадойла бусулба нехан хьал, хила дезаш дерг-м дерриг а дуьнен тӀехь болчу бусулба наха цхьаьна дийна лаца а, цхьаьна дийна даста а дезаш дара. Цу тӀе, иншааллахӀ, кхочур ду АллахӀа яздина йолу хан тӀекхаьччахьана. Амма цу тӀе ца кхаьчнехь а, цу тӀера цхьа тӀегӀан охьадоьснехь а, цхьа тӀегӀа охьадоьснехь а, чӀогӀа хаза хьал-гӀуллакх ахь дӀасаладоьгӀча, ахьа тидаме лаьцна ойла йича, чӀогӀа хаза хьал-гӀуллакх динна махкахь, хьо вехачу махкахьа, динна махкахь, бусулба динара долчу цхьана хӀуманна тахана ду хӀара аьлла, верриге цхьана метта, цхьа бос цхьана могӀаре хӀоттий, дӀаболабо мархи бутт, иштта цхьана мос цхьана могӀаре хӀоттий, цхьа бос дӀахӀуьттий, чекх а боккхий мархи бутт. Иштта бусулба нах кхидолчу, шайн тӀе нисделла йолчу халонехь, шайна тӀе хӀоттаделла долчу муьлхха а хӀумангахь, вовшийн гӀо эшначохь а, вовшийн тӀехӀиттар тӀехь а, вовшийн бала кхачар тӀехь а, вовшийн мацделча а, вовшийн оьшуш долчу, кхидӀа долчу хӀуманна тӀехь а, иштта цхьаъ хила дезаш хилар вайна хьоьху бусулба дино, цу мархано, оцу хӀумане кхойкху вай цу мархано, цу мархи батто, амма вай кхидӀа кхидолу белхашкахь а вай и лардар ца дар, вай дара цу хӀуманна бехке дерш, вай и ларда ца дарра, мархи батто вайна Ӏамийнера, вай и лардахь а, ца дахь а, кхидӀа и дӀакхехьа дезарш, лардан дезарш а вай дара, вайх доьзна дара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа آداب الصيام وسننه, и марха кхабаран гӀиллакхаш а, цунах хӀиттаделла долу суннаташ а. منها, церах ду хьуна, ما هو واجب, ваджиб дерг а, ومنها, церах ду хьуна, ما هو مستحب, суннат дерг а. فمن ذلك, тӀаккха цунах ду-кх الحرص على السحور وتأخيره, оцу суннат долчух ду-кх тӀаккха Ӏуьйкъе ярна тӀе хьехар бусулба дино, وتأخيره, и ницкъ ма кхоччу тӀаьхьа таттара ахь. Ӏуьйкъе-м хьо йинарг хуьлуш ву, масала, Ӏуьйра ламаз хан 5 даьлча ялахь, хьо 3 даьлча хьала а гӀаьттина, я 2 даьлча хьала а гӀаьттина ахь хӀума кхача, хьо Ӏуьйкъе йинарг ву. Делахь а, и Ӏуьйра ламаз хан 5 даьлча ялахь, пхи ах даьлча хьала а гӀаьттина ахь Ӏуьйкъе ярра, иза ду дезох дерг. Уггаре цуьнан еза йолу хан и яра. Ма хуьллу оцу мархин хан, йолало хан, и Ӏуьйра хан тӀекхачале герга теттина ахь и Ӏуьйкъе ярра. Иза цу мархан суннатех дерг, бусулба дино вайна тӀаьхьаяхнарг, пайхамар хьадисехь вайна дийцинарг дара иза. تعجيل الفطر, иштта, ткъа марха дастаре сихо яр, марха дастаре сихо яр. ХӀокху шина балхана вай ойла йича, бусулба дино вайна марха тӀедиллар, я АллахӀа вайна марха тӀедиллар, даций билгал долу вайна, вай маца далийта, вай хьага далийта. Вай маца далийта, вай хьага далийта тӀедиллина марха далхьарий АллахӀа, и Ӏуьйкъе яр тӀаьхьататта, и тӀаьхьатеттар деза ду шуна, и охьа тӀаьхьатеттича цуьнах хьуна ял луш. Мелхо кхин а хьалхара аьлча, и Ӏуьйкъе ахь яр суннат долуш, и Ӏуьйкъе ахь йича хьуна цуьнах ял хуьлуш. Ва деш дерг хӀун ду ахь, хьайн гайчу хӀума кхуш ву-кх хьо, хьуна ял ю-кх цунах АллахӀа луш. Ткъа дика ду, и гайчу хӀума 5 даьлча Ӏуьйра ламаз хан ялахь, ас 2 даьлча кхуссур ю. Сан дог ца догӀу цу хенахь хьалагӀатта. Делахь ахь и тӀаьхьатеттинехь, 5 долучу хенахь ахь и яахь, 5 долучу хенахь кхоссахь ахь хьайн цу гайчу хӀума, хьуна ял кхин а сов хир йолуш. ХӀара дерриге хьадисашкахь тӀаьхьаяхнера вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйкъе е цкъа, дика ду, Ӏуьйкъе йийр ю ас, 2 даьлча йийр ю ас. ХӀан-хӀа, тӀаьхьататтий е иза, Ӏуьйра ламаз герга хиллийта е иза, цунах хьуна ял хуьлуш, цуьнан а тӀаьхьахьоьхуш хьо. Иза кхин а деза лерина хьуна. ТӀаккха дика ду, Ӏуьйкъе хӀоккхул тӀаьхьатоттуш елахь, марха дастар а тӀаьхьататта ца дезара, маьркӀаж хан хиллехь ма даста иза, цхьа пхьуьйра хан хиллалц дӀататта иза, цхьа 12 даллалц собар де, стенга сиха ву хьо, баха ца дезара? Ца дезара. Дезара и баха ма-дарра аьлча, вай маца далийта, вай хьага далийта, вайга бала хьегийта, АллахӀа вайна марха кхабар тӀедиллина далахьара, тӀаккха-м дезара и иштта хила. Амма и иштта дацара. Цундела АллахӀа и Ӏуьйкъе тӀаьхьататтий е боху хьоьга цкъа, и Ӏуьйкъе яр тӀаьхьахьехий вай. Со Ӏуьйкъен яа ца ло соьга, дог ца догӀу сан бохучуьнга а цхьаьна цхьа хин къурд бан ехьа иза. Кхана хьо дийнахь маца ма веллехь тӀаккха, Къуръан деша а, я кхин Ӏибадат дан а, Дела хьахо а дог ца догӀуш, баге къа я лелар вац, цхьа хин къурд мукъане бен хьалагӀатте боху хьоьга бусулба дино. ТӀаккха дика ду, бийр бу ас цхьа 2 даьлча хьалагӀаьттина, Ӏуьйра ламаз хан 5 даьлча ю. Цхьа 2 даьлча бийр бу ас. ХӀан-хӀа, и Ӏуьйра ламаз герга хилийтий бехьа иза. 5 даьлча елахь Ӏуьйра ламаз хан, и 5 долучу хенахь бехьа иза хьалагӀаттий. И кхин а деза ду хьуна ша, ял кхин а сов ло хьуна ахь цу хенахь бахь. Ва я АллахӀ, ас сайн гайчу хӀума кхоьссичий? ХӀаъ. Ахь хьайн гайчу хӀума кхоьссича. Ахь хьайн гай юзийча. Хьан гай юзо карах ца далахь, и хьан юзина елахь, ахь хин къурд мукъане бича. Жимма бага якъаелча ясталур ю хьан. Хьагал жимма ла атта хир ду хьуна. ТӀаккха а хьуна ял хуьлуш ю, хӀаъ. ТӀаккха дика ду. Марха достучу хенахь, маьркӀаж хан ма хиллехь сиха даста марха. Вай, со сиха вац, со меца вац, бала бац, сиха даста. Ял алсам ю хьуна хӀинца. ХӀинца и сиха дастарехь маьркӀаж хан хилли, чекхдаьлла. Ӏаддита гӀуллакх юуш, хьо юург кечъеш валахь, я ялахь, болх беш валахь, хӀуъа деш валахь, цхьа хин къурбай марха дасте кхидӀа хьайн гӀуллакх де, хьайн луург де кхидӀа. Сиха марха даста хӀинца. Ва со сиха вац, со меца вац, хьогах вац, доста ас хӀинца. Цхьа пхи минот ялийтахь, хӀун сихо ю цуьнан? Сихо ю. Сиха марха даста боху хьоьга бусалба дино. Ткъа ахь дуьстича, Ӏуьйкъе мелла тӀаьхьататта, марха дастар мелла сиха де. Вуьшта аьлча, хьуна яам ца юуш, хи ца молуш ахь йоккхуш йолу хан, и мелла а хьуна жима еш ю-кх, я аьтту ма-дду бу жима еш ю-кх хьуна, кӀезиг еш ю-кх хьуна и хан. Хьо маца ца валийта, хьо хьага ца валийта, хьоьга бала и ца хьегийта. Цундела Ӏалашо яцара цу мархах, билгал долу вайн тӀаккха. Хьо маца валийти, хьага валийти. ТӀаккха цуьнан Ӏалашо и яций билгал даьлла, хьо цунах кхеттехьа, тӀаккха хьо ма лелахь, со марха кхобуш ву бохуш, дино сарралц меца а Ӏаш, кхидӀа Ӏибадатехь деш хӀума а доцуш. Некъ ларбеш, тӀех мел йолург хьайн бӀаьрг ца кхеташ яларна а кхоьруш, гӀийбатах хьайн мотт ца сацош, мархан хан йоьуш ву бохуш, новкъа йистехь лаьтташ, ма лелахь хьо тӀаккха. Цу Ӏалашонах хьо кхеттехь. Ма лелахь хьо мархан хан йоьуш ву бохуш, играх ловуш. Ма лелахь хьо дино сарралц вижина, ламаз деш ца деш, мархан хан йоьуш ву бохуш. Мархан хан хьоьга яйийта белла бац и бутт. Мелхо а хьоьга и хан ца яйийта белла бу иза. Цундела и кхочушдехьа ахь, хьайн Делах кхерар даг чохь совдалийтархьама. ТӀаккха таӀжилул фитри, Ӏуьйкъе яр мелла тӀаьхьататтар тӀаьхье хир вай, ткъа таӀжилул фитри, и марха дастаре сихо яр тӀаьхье хир вай. Ликъовлихи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар бохун дела: «Ла язалун насу би хайрин», нах дикаллах дӀабевлла хир ма бац. Цаьргахь дика дисина хир ду хьуна. Нагахь ма Ӏаджжалул фитра, марха дастаре сихо еш уьш мел бу. МаьркӀажа хан ма-хиллехь сиха марха достуш уьш буй, уьш диканехь бисина хьуна, цхьа дика ду хьуна цаьргахь дисина хӀинца. МаьркӀажа хан ма-хиллехь сиха уьш марха достуш баций, тӀаккха-м дикалла тӀехдаьлла хьуна церах, дикалла дӀатиллина хьуна уьш тӀаккха. Ва кана набийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта пайхамар вара-кх, юфтиру къабла ан юсаллия Ӏала рутабатин, ша ламаз дале, маьркӀажа ламаз дале, ламазан хан хилла, хан ма-хиллехь, марха дастар пайхамара и тӀеда хурмашца. Фа ин лам такун рутабатун, ткъа и тӀеда хурманаш шена ца хилча, фа тумайратун, тӀаккха екъа хурмаца дастар цо. Фа ин лам такун тумайратун, тӀаккха и екъа хурманаш а яцахь, хьаса хьасаватин мин маин, хин къурдаш дора цо. Екъа хурмаш, тӀеда хурмаш юкъахь башхалла суннат ду хӀара дерриге а. Ахь марха достучу хенахь тӀеда хурмаца, тӀеда хурма бохург кхузахь лууш ерг, юьйцуш ерг муьлха хурма ю, и шен можа йолчуьра дикка Ӏаржъяллаза, гӀеххьа можа а йолуш, тӀеда а йолуш ерг, и ю рутабат аьлча лууш ерг. Иза ду уггар хьалха долу суннат, цу хурмаца ахь марха дастар. Нагахь юхкуш туьканахь, базарахь цу тайпа йолу хурманаш яций, тӀаккха кхин йолу муьлхха хурма оьцур ю-кх ахь. Цу хурмаца дастар, иза шолгӀа тӀегӀан тӀехь суннат дара. Ткъа уьш а я вуьш а хурманаш яц-кх хьуна, тӀаккха хин къурдаш дийр дара-кх ахь. Хин къурд бина достур ду-кх ахь хьайн и марха. Ткъа хӀара хӀора шел хьалха-хьалхарниг деза а долуш суннат дара. Кхерах муьлхха дичи а хьан кхочуш хуьлуш-м дара, хӀара ца деш кхин муьлхха хӀума ахь кийра дахийча а, марха дастар-м кхочуш хилар хьан, амма цуьнан дозалле дилча, цуьнан дозалла кхерах хьалха-хьалхарниг ахь хьалха даккхар лакха-лакхара тӀегӀа ду уьш. И тӀеда хурманашца ахь марха дастар уггар деза дерг ду, цул лахара Муьлхха кхийолу хурма царна ахь дастар, цул лахара хи царна ахь дастар, цул лахара кхин дӀа муьлхха хӀума царна. ХӀара кхоъ е яций хьуна марха даста, тӀаккха кхин дӀа муьлхха хӀуманца достур ду-кх ахь, кхин дӀа еш башхалла яц. Новкъахь вогӀуш воьдуш хьо нисвеллехьа, и марха дастаран сихо муха йийр яра ахь, хьоьгахь хи дац я хурма яц? Муьлхха хьайгахь йолуш йолу бепиг кусок елахь, цхьаъ кхоллур ю-кх ахь. Яц хьоьгахь кхалла цхьа а хӀума, тӀаккха айхьа марха дастар, марха доста айхьа аьлла, даг чохь сацам бийр бу-кх ахь, нийят кхолладолуьйтур ду-кх ахь, хӀинца хьо марха даьстинарг лур ву-кх. Ткъа хӀинца кхалла хӀума яц, цӀа кхаьччахьана достур дара иза-м? ХӀан-хӀа, марха хан ма-хиллехь дастар ду суннатехь дерг. Ткъа и хан ма-хиллехь, ва соьгахь дац даста, кхалла хӀума яц соьгахь, яцахьа, и марха дасте алий нийят де даг чохь. Багахь хӀума баха ца оьшу, дасте аса и марха алий нийят де, марха дастаделла-кх ахь. Велли-кх хьо, суннат къовшади-кх ахь. Марха сиха даьстинарг ву-кх хьо хӀинца. Марха даьстинарг, марха даьстина а вели хьо, ткъа и сиха шен хеннахь дастарна кхин тӀе ял а хили-кх хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа лакхара хьадис муттафакъун Ӏалайхи, Бухарис, Муслимс дийцина хьадис дара, ткъа хӀинца дийцина долу хурманашца я хица марха дастар бохуш дерг, иза Тирмизис дийцина хьадис дара. رواه الترمذي. ويقول بعد إفطاره, и ша марха даьстинчул тӀаьхьа эр ду-кх цо: ذهب الظمأ, хьагалла дӀаели, وابتلت العروق, легаш а тӀададелли, وثبت الأجر, ял а кхочушхили, إن شاء الله, Дала мукъалахь аьлла. Ткъа хӀара хьасан, дика хьадис ду, رواه أبو داود дийцина. Кхузахь дуьйцуш долу хӀара доӀа, марха даьстинчул тӀаьхьа, марха даста а даьстина, хи мел дийр ду хӀара доӀа, я хи а маллий деш ду хӀара доӀа аьлла, цу хьокъехь къовсам бу Ӏелимнехан. Цхьаболчу Ӏелимнаха и хи а маллий, я и даста а дастале, хица достуш хуьлийла ахь, иза хурманца достуш хуьлийла ахь, и даста а дастале дийр ду хӀара доӀа. ХӀара доӀа а дина достур ду и марха аьлла, кхиболчу Ӏелимнаха и айхьа даста а даьстина, тӀаккха деш ду хӀара доӀа аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа долу суннатех, ахь лардан дезачех, ахь терго ян езачех дара البعد عن الرفث, боьхачух хьо гена валар. والرفث, и рафас бохучух лууш дерг хӀун ду? هو السخف وفاحش الكلام. Иза цхьа оьзда воцчу валар, боьха къамел ахь дар, и ду-кх рафас бохург. Цунах ларвала везаш вара-кх хьо. Ма-дарра аьлча, ларвала-м хьо кхин муьлхха хенахь а вара цу тайпа долчух ларвала везаш. Бусулба стеган гӀиллакх дацара иза. Бусулба стагаца догӀуш долу хӀума дацара бага боьха хилар. Делахь мархий баттахь кхин чӀогӀа ларван дезаш ду-кх ахь иза. Мархий баттахь гуттар а чӀогӀа терго ю-кх ахь цу хӀуманна ян езаш ерг. ТӀаккха: ومما أذهب الحسنات, и хьан диканаш дӀадохуьйтучех, уьш дӀадохучех, уггар чӀогӀа хьан диканаш дӀадохучех ду хьуна, وجلب السيئات, хьуна вонаш тӀедохьучех ду хьуна, الانشغال بالفوازير, хьо хӀетал-металш дуьйцуш хьо Ӏар, والمسلسلات, я сериалашка хьоьжуш, والأفلام, я киношка хьоьжуш, والمباريات, я цхьа соревнованеш, والجلسات الفارغات, я цхьа пайда боцуш накъосташца вовшах кхетта ву со, доттагӀашца вовшах кхетта ву со, хьешашца вовшах кхетта ву со бохуш, цхьа хевшина Ӏаш, цхьа дан хӀума доцуш, ахь йойуш йолу хенаш. والتسكع, я кхерч, في الطرقات, новкъахула кхерч лелаш марханна хан йойуш ву со бохуш. Ахьа кху тайпа долу, хӀара дагардина долу, хӀара дерриге белхаш, муха белхаш ду хьуна аьлча, хьан диканаш дӀадохуш, хьуна вон деш тӀедохьуш, хьуна къинош гулдеш, хьан диканаш дӀадохуш долу белхаш ду хьуна уьш дерриге. Мархий баттахь ма яйлахь кху тайпа долу белхаш царний хьайн хан. Мархий бетта хан чӀогӀа мехала ю хьуна, мархий бутт, и бутт хьуна юхабогӀу ца богӀу а хьуна ца хаьа хьуна, ткъа цу чохь йойуш йолу хӀора минот а, и минот меха яц хьуна иза. Иза денош, кӀиранаш, беттанаш меха ю хьуна цу чуьра минот а цхьаьна. Цундела кинош, тӀаккха хьайн цхьа кхин йолу муьлхха а хьо Ӏибадатан хьо мукъа ца вуьтуш долу хьайн дерриге гӀуллакхаш а, цаьрца хьо цхьа эрна къамелаш дарца, вовшахветтаваларца, доттагӀашца, накъосташца, хьешашца бохуш дерш, уьш дерриге а Ӏад дитталахь, хьайн кхерста лелар чу сацаделахь, хьайн забарш йо бохуш эрна къамел дар, хӀетал-металш дийцар, хьайн кинош хьежар, сериалашка хьежар, уьш дерриге а Ӏад дитталахь, хӀара цхьа бутт бен бац хьуна, бохура цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа: عدم الإكثار من الطعام, и юург дукха яа ца гӀертар. Марха достучу хенахь а, я лоцучу хенахь а, хӀунда аьлча, لحديث, хьадисехь деана долун дела: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطن. Адам тӀаьхьено, Адам воӀ, пхьегӀа юзур ма яц, гайналла а вон йолуш пхьегӀа. Гайналла а вон йолуш, масала, ахьа цхьа яй бузур бу, ахьа ведар дузур ду цхьана хӀуманах. Иштта цу пхьегӀанах лаьрра пайхамара гай яа. ХӀинца хьан юза езаш гай ю хьан, ведар ду хьан, бога ду хьан, яй бу хьан, иштта масийтта хӀума ю хьан юза езаш. Аса ахь юзур йолу хӀуманашна юкъахь уггар я вон хӀума ахь юзур ерг, и хьан гай ю хьуна, боху пайхамара. Ма юзалахь иза. И ма юзалахь, иштта юзо езаш хӀума яц хьуна иза, и вон хӀума ю хьуна. Юзича бала йолуш хӀума ю хьуна иза, боху. Кху хьокъехь чӀогӀа нийса ца хуьлу кхетам вайн нахана юкъахь. И нийса ца хилар аьлча, марха достучу хенахь дика гай юзош, ша вуьзча а ца кхеташ, я кхета а ца лууш, ша вуьзний а чутоттуш хӀума ю и, кхидӀа и гай юха бала йолий буса ца хиллалц. Ша Ӏибадатехь валахь а, амма гай бала йолий. Буса ца хиллалц дика ду, вижина Ӏуьллучарах вац хӀара. Далла тӀевирзинчарах ву хӀара буса ца хиллалц. ТӀаккха яа ца мега ас иза. Амма хьо Далла тӀевирзинчех валахь а, ахьа бала хьоьгуш хир ву-кх хьо цу буса ца хиллалц. Юкъара вуьйлуш хир ву-кх хьо цу буса ца хиллалц, цу гайно хьо юкъара вогӀуш, цу гайно хьан дог ца доуьйтуш, цу гайно хьоьга кхоччуш рукуӀ ца доуьйтуш, кхоччуш хьо сужудехь Ӏа хьан карах ца долуьйтуш цу гайно хьо. Хьийзор ву-кх цо хьо, новкъарло йийр ю-кх цо хьуна. Хьо хьайна хала далахь, хьо воллуш валахь а, цу Ӏибадат тӀера хьо юхаволуш вацахь а, цу гайне ахь хьо воккхуьйтуш вацахь а, юха а, юха, тӀаккха а хьуна бала бийр бу-кх цу гайно, ахь и юзахь. Цундела ларъехьа и гай, вон хӀума ю хьуна иза, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар ахь юзур йолчу пхьегӀанах уггаре вон йолуш йолу пхьегӀа ю хьуна иза, боху цо. Ткъа хӀара хьадис сахьихь ду, رواه الترمذي, Тирмизис дийцина. Делахь а, кхузахь кхо далийна долу хӀара дешнаш: «ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطن», аьлла, нийса кху дешнашца Тирмизис дийцина дац хӀара. Нийса кху дешнашца имам Ахьмада дийцина ду хӀара. Тирмизис далийна долу дешнаш муха ду? «ما ملأ آدمي» аьлла ду. «ما ملأ ابن آدم» доцуш, «ما ملأ آدمي» аьлла. КхидӀа хӀинца вайна жайна тӀехь деана ма-хиллара ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа долу суннатех лардан дезарг дара-кх: «الجود بالعلم والمال والجاه والبدن والخلق». Комаьрша хилар. Муьлхха хӀуманца хила везаш вара хьо комаьрша? Хьайн Ӏилманца, муьлхха кепара Ӏилма хуьлийла хьан иза. Делахь и бохург дацара хьоьга Ӏилманца, со Ӏилма хьоьхуш ву бохуш, мархи баттахь охьа а хаий, хьайн хан яй бохург. Муьлхха Ӏилман. Дуьненан Ӏилма кху юкъа додахь а, амма кхузахь коьрта дуьйцург дин Ӏилма дара. Ткъа хьалха дӀабахана дикачу наха-м и дин Ӏилма а сацош дара мархи бутт тӀебеанчул тӀаьхьа. Ткъа дуьненан Ӏилма а кху юкъахь хилар муьлхачу агӀор дуьстича ду иза аьлча, хьан цхьанхьа, ахь цхьаннена лур долу хьехар дуьненан Ӏилманца хьайна девзашуг, элира-кх ахь цхьаьнга, хьо охьа а хаий сахьташ, математика хьоьхуш, хими хьоьхуш, хьо сахьташ даха бохург дацара иза, цу хӀуманна яй йиш йолуш яц мархи беттан хан. Мелхо а и дуьненан Ӏилман бохучух юкъахь вайна лууш дерг, цхьаммо тӀе а веана, цхьа хаттар деш, цхьа хьехар оьшуш, цхьанхьа нийса новкъа нисвала везаш, цхьа гӀо оьшуш, цхьа хӀума ду-кх цигахь, ахь хьайн Ӏилманца, хьайн кхетамца, ахь цуьнан деш долу хьехар, ахь цуьнан и нисвар нийсонна тӀе, ахь цуьнга довзуьйтуш дерг, гойтуш дерг. Ӏилма дара-кх иза, Ӏилма дара-кх и ахь цуьнан делла. цу тайпа долу Ӏилманца хьо комаьрша хилар. ГӀо эшчахь. Ткъа иштта дин долу Ӏилманца хьо комаьрша хилар, и динах долу Ӏилма ахь нахана пайде даккхар, нахана и дӀакховдадар. Делахь и бохург дацара, и Ӏилман хан яй йиш ю бохург дацара иза мархий баттахь. Мархий бутт Къуръанан бутт бара, Ӏибадатан бутт бара. Ткъа Ӏибадатам и Ӏилма дӀахьехар а дац, эр ду, ду, делахь а Къуръан къаьстина ду. Къуръанан бутт бу мархий бутт. Цу Къуръанаца долу гергарло дара мархий баттахь сов даккха дезаш дерг. Уггар хьалхара, уггар дукха хан цуьнера дӀаяла езаш ерг мархий баттахь. Цундела имам Малика а цхьаьна мазхӀаб да волу, шен хьадис доьшуш йолу мажлис сацош яра. ХӀинца вай дӀадоьдуш, хьадис доьшуш мажлис ю-кх хӀора дийнахь, цу мархах дерг, Сунан Аби Дауд олу жайни чуьра. Иштта шен хьадис доьшуш йолу мажлиса мархий бутт тӀебеача имам Малик сацайора. ХӀинца хьадисаш доьшуш Ӏан йиш яц, хӀинца Къуръанан бутт тӀебеана. Мархий бутт дӀабаьллачхьана гур ду вай, шу Ӏадика йойла олий, дӀаводара имам Малик. Ткъа цу тайпа дерг дагадаа тарло ладоьгӀучарна, цу тайпа дерг вай хӀунда ца до аьлла, вайна чӀогӀа дан лууш дерг-м ду иза. Вай чӀогӀа ойлано, хӀинца а цхьаьна, хӀинца вай дӀадоьшуш долу дарсца а цхьаьна сацийча, ца сацийча бохуш, ойлано хьийзош дерг-м ду иза. Делахь а, и ца сацадар тӀе вай дуьгуш дерг, иштта цу тайпа дерг вай долийна а дац хӀара кхозлагӀа, доьалгӀа шо бен. Мархий баттахьа дарс хьехар долийна а хӀара доьалгӀа шо ду-кх вай цу хьадисаш доьшуш вай схьадогӀуш долу. И доладар бахьана а дац, тахана болчу Ӏелам наха де олуш тӀехьоьхуш хӀума а, шаьш лелош хӀума а, и хиларий, и уьш хилар бахьана а хӀун дара, уьш и иштта, оцу бахьанаца уьш хуьлуш хилча, вайна и бахьана кхин а чӀогӀа далар-кх. ХӀун бахьана дара иза аьлча, хьалха имам Малик замангахь санна дац адаман тахана дин довзар. Тахана нахана кӀеззиг хӀуманаш цхьаьна ца девза цу динах, динах алим гена ца довла вай, цу мархах а цхьаьна. ХӀара хьуна фарз бина Дала тӀебиллина болу совгӀатан беза баийтина болу мархий бутт шар чохь цкъа бен богӀуш болуш болу кхуьнах дерг ца девза бусулба нахана. Кху бусулба дин юкъара белхашах цхьа болх бен бацара иза, оцу цхьана балхах дерг а ца девза нахана. Дуккха а хӀуманаш. Марха стен дохадо, стен ца дохадо. Мел дукха хеттарш хуьлу нехан мархий бутт бола ма-беллехь. Ца девза нахана дин. Имам Малик замангахь ма дацара оцу кепара жахӀлал, оцу кепара ца хаар нахана юкъахь даьржина ма дацара цу замангахь. Цундела цара дарс Ӏаддитича, нахана кхин йоккха новкъарло ца хилара цунах. Хуьлуш йолу новкъарло мутаӀеллимашна, шайн дарс дӀадаха лаарна, хьадис хьаэца лаарна царна хилар. Ткъа тахана мархий бутт боцучу хенахь хьо мархах дерг дийца волавелча, хьоьга ладогӀа карладолуш стаг ца хуьлу. Мархий бутт тӀебеачхьана хоттур дара иза-м олий. Ткъа мархий бутт тӀебеача, хӀинццалц ша ца хуьлург мелла шовкъе хуьлу. Марха кхобуш ву ша, мархий баттах дерг девзича, хаийча дика ду-кх олий. ТӀаккха и ца довзар а, вай ма-аллара, Ӏарбошна юкъара Ӏелам наха а, цара а и нахана ца девза аьлла дусча и хилча, вай махкахь вай къоман дерг гуттар а кхин иттуза, бӀозза сов ду-кх иза, и ца довзар бохуш дерг. Вай къоман кхин а кӀеззиг девза иза, кхин бӀозза сов кӀеззиг девза-кх иза вай къоман. ТӀаккха вай кхин а чӀогӀа хьашто ду-кх цу дарсе. И хьоьхуш волчун шена цу хӀуманах зе хилахь а, кхечарна цунах пайда хилар агӀон аьлла бохуш йолчу агӀоно сецадо-кх и дарс даре. Цундела цунах, цу хьолах кхетийта дуьйцуш ду вай. Цу хьолах кхетийта. А вуьшта-м охьакхосса дезаш дара ша долу дарс а, массо а хӀума мархий бутт тӀебеанчул тӀаьхьа. ХӀара мархий бутт Къуръанан бутт бу. Кхин цхьа а дарс дац, я цхьа а гӀуллакх дац, цхьа а хӀума дац. Къуръан ду мархий баттахь. Иштта хила безаш бара и бутт. ХӀораммо а шена иштта лаца безаш бутт а бу иза. ТӀаккха хӀокху Ӏилма Ӏаьллачух, цу Ӏилмангахь комаьрша хила бохучух дерг дуьйцуш дахара вай цу тӀе. والمال, хьайн даьхнигахь хилахь мархий баттахь комаьрша. Хьо хӀинццалц хӀора дийнахь туьма сагӀина луш валахь, хӀинца ши туьма лохьа. Хьо сом сагӀина луш валахь хӀора дийнахь хӀинццалц, хӀинца ши сом лохьа. 110-лаца кӀирнах цкъа сагӀа луш валахь, хӀинца хӀора дийнахь дала хьажахь, кӀезиг бен ца лохь. Хьажахь хӀинццалц. Хьо цхьа наггахь хьуна мецверг дагавогӀуш хиллехь, хӀинца хьайна хӀора дийнахь дагаваийта хьажахь. ХӀора дийнахь, хӀора сарахь дагаваийта хьажахь хьайна мецверг. Иштта даьхнигахь комаьрша хилар. والجاه, хьайн сийлаллехь комаьрша хилар, хьайн авторитет. Хьайн авторитет царний ас ваийтина алий, гӀо аьлча, чекхдер долуш нехан гӀуллакх далахь, гӀо дий хьайга далуш долу и гӀуллакх. Хьо вахча, чекхдер долуш дерг далахь, гӀо а дий хьа. Айхьа тилпо тоьхча дер дерг далахь, тилпо тохий. Айхьа кехат яздича дер дерг далахь, кехат яздай. Комаьрша хилахь, писма хилахь, цу хьайн авторитетехь мукъане а писма хилахь. والبدن, хьайн дегӀехь ма хилахь пис. Цу хьайн дегӀера оьшуш долчу гӀо оьшучехь гӀонна хилахь хьо. والخلق, хьайн гӀиллакхашкахь ма хилахь пис. И гӀиллакхаш леладехьа, оьшуш дац уьш, нохчийн хӀуманаш ду уьш бохуш, охьа ма кхиссахь, леладехьа и гӀиллакхаш, пис ма хилахь, комаьрша хилахь цу гӀиллакхашкахь, тӀера хилахь цу гӀиллакхашна, бохура цо. ХӀунда аьлча хӀара дерриге хӀунда дара? فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элча вара-кх, أجود الناس بالخير, диканангахь уггаре комаьрша верг, وكان أجود ما يكون في رمضان, ткъа уггар и комаьрша хуьлуш йолу хан-м мархин бутт бара хьуна. Кхундела хила бохура-кх цо вайга комаьрша. Муьлххачу хӀумангахь, вешан Ӏилмангахь а, даьхнигахь а, хьайн сийлаллехь а, хьайн авторитетехь а, хьайн дегӀехь а, хьайн гӀиллакхашкахь а, иштта кхидӀа дерригенгахь а комаьрша хилар. Ткъа хӀунда хуьлуш дара вай? Пайхамар вара, даиманна а вара иза комаьрша. Массо а хӀумангахь. Массо а хӀумангахь вара и комаьрша. Делахь мархин бутт тӀебеача, гуттар а чӀогӀа совдалара цуьнан и комаьршалла. Гуттар а соввалара и шен комаьршаллехь. Иза متفق عليه, متفق عليه бохуш дерг, и бохург шинний барт хилла. Имам Бухари, имам Муслими, вуьшта аьлча, цу шиммо шаьшшинна жайнахь дийцинчух متفق عليه олу. И хьадис дара иза. Уггар лакхара даржехь дерг дара-кх иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа: ومما ينبغي فعله في الشهر العظيم, оцу безачу баттахь, оцу сийлахьчу баттахь ахь дан томехь дерг ду хьуна. ХӀун ду иза? تهيئة الأجواء, хьайн гонахьара атмосфера эр дуй цунах, ахь и хьайна кечъяр, والنفوس, хьайн догӀмаш а, хьайн дегӀ а, я хьайн доьзалийн догӀмаш, хьайн го ахь кечбар, хьой а, хьайн го ахь кечбар, мича хӀуманна? للعبادة, Ӏибадат дан. Мархин баттана киношка хьежаш, я сериалашка хьежаш, я мархана хан йойуш вижина Ӏилла кечъе ца бохура, мелхо а Ӏибадатана. ХӀинца хӀара ду сан дан дезаш. Дац, вай дан дезаш ду аьлла, хьайн доьзална хӀотто дезаш яра ахь и раж. Хьайн доьзална, хьайн царна раж ахь хӀоттаяр мархин бутт тӀе а балале, ахь кечвалар хьо цунна. Хьовсал, мархин баттахь вай дӀакхехьа езаш йолу раж Ӏибадатехь, хӀара раж ю шуна вай дӀакхехьа езаш ерг. ХӀара Ӏуьйранна дуьйна сарралц, саррал тӀера кхана Ӏуьйре хиллалц раж дӀахӀоттаяр. Вижарий, гӀаттарий, юучунна а, молчунна а, ламазий, суннатий, азкарий, Къуръаний, иштта кхидӀа мел долчунна а. والإسراع إلى التوبة والإنابة. Тоба даре, Деле товжаре хьо сихвалар. ХӀунда аьлча тоба ахь ца дахь, шар чохь хьо лар ца луш, ахь летийна долчу къиношо хьо воккхур ву хьуна дуккха диканах цу мархин бетта. Цу мархин бетта дуккха диканах хьо воккхур ву хьуна, и цу дикане хьо ца кхачалуш. Цу баттахь ахь доьшур долчу Къуръанах, ахь хьехор волчу Дела хьехорах, ахь дийр долчу иӀтикафах, иштта кхидӀа ахь денйийр йолчу буьйсанашах, иштта кхидӀа ахь дийр долчу муьлхха диканашаха хьо воккхун дерг хьан къинош ду хьуна хаалахь. Хаалахь, и мархин бутт тӀебеача, айхьа кӀел дуьтур долу диканаш хьан къинош бахьанехь хилий. Цундела и хьайн кӀел дуьсур долу диканаш ца хилийта, хьайн диканаш кӀел ца дисийта, ахь дан дезарг хӀинца сиха тоба дина Деле хьо верзар. Хьо воккхур, хьо диканах воккхур долу къиношна гечде бохуш, Деле хьо товжар хӀинццехь дуьйна. И мархий бутт тӀебалале, хьо кийча хила везаш вара цу хӀуманна. Ахьа хьайн го кечбина хила безаш бара цу балхана. والفرح بدخول الشهر, и бутт болабаларца хьан самукъадалар. Самукъа хила дезаш дара хьан и мархий бутт тӀебогӀуш. ГӀайгӀане хила везаш вацара хьо, хьайн Ӏаддита дезаш долу диканаш, аьлча, хьайн Ӏаддита дезаш долу Ӏесаллаш, вонаш, хьайн бӀаьрг ларбар, хьайн цхьаьна зӀенехь хилар, хьайн гӀуллакх доцучу вахар, ладегӀар, иштта кхидӀа а хьайн долу вонаш, хьайгара дӀадаха дезаш долу вонаш дага а догӀуш, холчу хӀитта везаш вацара хьо мархий бутт тӀебогӀуш, халахета дезаш вацара хьо, мелхо а хазахета дезаш вара хьо. Мелхо а дагна там хила безаш бара хьуна, воккхаве везаш вара хьо. Цул а доккха самукъа хьуна кхин хир а доцуш. وإتقان الصيام, и марха ахьа дика леррина кхабар, والخشوع في التراويح, терахьаш ахьа дечу хенахь Делах кхерар, ойла Далла тӀе яхийтина долуш ахьа уьш дар. Зуда ялахь, стаг валахь, зудчо шен чохь дахь а, стаг уьш маьждигехь а дийр долуш. Юкъара долуьйтур доцуш, цхьа а буьйса юкъара ца йолуьйтуш, леррина царна терго йийр йолуш. ХӀунда аьлча коьрта дара иза. Коьрта дара и терахьаш леррина лардар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина дела, и мархий баттахь буьйсанаш денйинчун, АллахӀах тешаш волчу Делера йоле сатуьйсуш волуш, уьш денйинчун дӀа мел дахана къиношна геч ма дина бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цу декъашхо хьо хила, ахь дан дезарг лаххара барам а хӀора буьйсанна терахьаш дара. Лаххара барам. Стаг маьждигехь дийр долуш, зудчо шен чохь дина а. Лаххара барам, цхьаболчу Ӏелим наха ма дина буьйса денъяр ю цигахь дуьйцуш дерг аьлла, дика ду, и ахь дийр дацахь, ца до ахь, дика ду. Цхьа кхиболчу Ӏелим наха и терахьаш дича а, буьйса денйинарг ву-кх хьо, масала, боху. ТӀаккха и терахьаш дина а, аса терахьашах мукъане а хьайн буьйса юкъара ца ялийтар. Иза чӀогӀа леррина ахь лардар. وعدم الفتور, мала ца валар, في العشر الأواسط, оцу юккъера 10 дийнахь. Адаман дукхахьолахь хӀун хуьлу, мархи бутт тӀе ма-беана хьалхарчу 10 дийнахь чӀогӀа сутара тӀе волу Ӏибадатан. ТӀаккха и хьалхара 10 де дӀадолуш, жим-жима кӀадлой, малавала волало. КӀадда, мала хӀунда ло ма-дарра аьлча, мархи баттана кечам ца беш, мархи батте веаний дела. Кечам ца беш, мархи батте чу иккхина, ша къаьхьа де до аьлла, цхьа жима тасавала гӀоьртина иза, амма чекх ца долу иза тӀаккха. Новкъахь дуьсу иза, малало иза, кӀадло иза, кӀордадо цуьнан. Цо кечам бинехьара хьалххе, и марзвелла хир вара, тӀаккха марзвелча хӀинца мархи бутт чекхбаккха цунна хала дацара. Цундела дара и кечам оьшуш цуьнан. Ткъа хила хӀун хуьлу иштта мархи бутт тӀе ма-беанехь, дика тӀе воьрзу мархи буттана хӀора я дукхах верг. Ткъа и цхьа и хьалхара 10 де дӀадолуш, кӀадло, малало, кӀордадо. ТӀаккха и шолгӀа долу 10 иштта гӀийла дӀадоьду, юха тӀаьххьара долу 10 де. Лайлатул-Къадр йолу буьйса ю, буьйса. Лайлатул-Къадр йолу буьйса шена чохь йолу 10 де ду, буьйса ю олий, цхьа жимал шовкъе бовлу юханехьа. ТӀаккха хуьлуш дерг хӀун хуьлу, хьалхарлера 10 де цхьа мелла волий, тӀаьххьарлера 10 де цхьа мелла волий, хӀара юккъера долу 10 де чӀогӀа ледара дӀадоьду. 10 де ма ду иза, 10 сахьт дац иза. 10 минот хилча а яра иза дукха эрна яхийта иза, ледара яхийта иза, дукха яра 10 минот а, ткъа 10 де муха догӀуьйту ахь? Иштта ледара. И кхераме дара чӀогӀа. Цундела цу тӀехь само яр, иштта ша кӀад ца валийтар, ша мала ца валийтар, шена тӀехь ша-ша шовкъе вахар, ша шовкъе воккхур долчу хӀуманна тӀехь цо сагатдар, хьехам хуьлийла иза, я цхьаьнца гергарло леладарца хуьлийла иза, цуьнан уллехь сацарца хуьлийла иза, иштта кхидӀа а. وتحري ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйса ларван гӀортар, والصدقة, сагӀанаш луш хилар цу баттахь, والاعتكاف, ИӀтикаф дар шар чохь цкъа бен догӀуш дацара хьуна иза. Цу мархий баттахь деш долу иӀтикаф, и 10 буьйсанна деш долу иӀтикаф шар чохь цкъа бен ца дагӀара хьуна. Цундела и иӀтикафан кечам хьалхе дуьйна хилархьа, хьайн дерзо деза гӀуллакх дӀа а дерзийна, доьшучохь далахь цигахь дерг а дина, вахар-варца дерг чекхдаьккхина, чохь оьцу охьайиллина езарг чохь эцна охьайиллина, иштта хьайн кечам бина кийча хир волуш хьо цу иӀтикафан. ТӀе ма кхаччахь, сан хӀинца йиш яц, со лара ца во, ца баха. Я ю сан йиш аьлла иӀтикаф дӀа а долийна, хӀинца юкъара ца ваьлча ца волу со бохуш, юкъара вела хьан ца дезийта. Цул тӀаьхьа бохура: «لا بأس من التهنئة بدخول الشهور». И бутт болалуш, беттанаш долалуш хенахь, декъалвар хӀумма а дац хьуна. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара-кх, يبشر أصحابه, шен асхьабашка кхаъ боккхуш, بقدوم شهر رمضان, мархий бутт тӀебеа шуна олий, ويحثهم على الاعتناء به, цуьнан гӀайгӀа бан уьш тӀе а хьоьхуш. Мархий бутт тӀебеача: «أتاكم رمضان», мархий бутт тӀебеа шуна, «شهر مبارك», беркате бутт бу шуна иза, олий, пайхамар цу хьокъехь дерг дуьйцуш, кхаъ баккхара шен асхьабашка. Ткъа кхаъ баккха хьакъ болуш болу бутт бара иза. Муха хир бацара вай дӀадолош дийцина долу дозаллаш шен чохь болуш болу бутт? И тӀебогӀуш кхаъ баккха бусулба наха вовшийн кхаьънаш даха, вовшийн самукъадийла, вовшийн даккхийбе бан уьш самукъанца, цара и базбан бутт и муха хир бацара? Оцу кепара беза и хилча АллахӀан гергахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа من أحكام الصيام, оцу мархан хьукманаш, церах дерг дийца волу иза. من الصيام ما يجب التتابع فيه, оцу марханах ду хьуна ахь тӀаьхье-хьалхе кхаба дезаш, ваджиб дерг а. Хьан денош юкъара довлийта йиш йоцуш, ахь кхаба дезарг, ала гӀерта-кх иза. И муьлха марха ду? كصوم رمضان, мархий бутт санна, масала. Мархий баттахьа дедда юкъ кхобуш, кӀирнах шиъ кхобуш лела йиш яц хьан. ХӀора дийнахь тӀет-тӀет кхаьбна чекхдаха дезаш дара ахь марханаш, мархий баттахь. Ца кхабалуш, бусулба дино хьуна цхьа елла бехказло яцахь. Иштта кхин муха дара иштта кхаба дезаш долу марха? والصوم في كفارة القتل الخطأ. Ахьа гӀалатлон ца хууш стаг вийнехь, вуьшта аьлча, ца хууш хьан карах стаг валар, бусулба стаг валар нисделлехь, тӀаккха дара хьуна гӀудан марханаш кхабар тӀедугӀуш. وصوم كفارة الظهار, шен хӀусамнана шен ненан букъах таръяр бохуш долу дешнаш аьлча, хӀорш вайна юкъахь лелаш дешнаш дац, Ӏарбошна юкъахь хилла-кх и лелаш. Шен хӀусамнене олуш цо: «Ас сайн ненан букъах таръе хьо», олий. И бохург шена хьарам еш олуш дешнаш дара-кх церан уьш. Ткъа цу тайпа дешнаш аьлча, марханаш кхабарца гӀуда дара цуьнан тӀедугӀуш. И гӀуда а ца хууш стаг вийнача кхаба дезаш марханаш тӀедоьжна долу гӀуда а, мархий батта а, уьш дерриге марханаш муха кхаба дезаш дара, цхьа а де юкъара ца долуьйтуш, тӀе-тӀе кхаба дезаш марханаш дара-кх уьш. Иштта кхин муьлхарг дара церах дерг? وصوم كفارة الجماع, мархий баттахь хӀусамненца марзо эцар нисделла, хьуна гӀуда тӀедоьжна марханаш далахь хьуна тӀехь, уьш а тӀе-тӀе кхаба дезаш дерш дара-кх, цхьа а де юкъара далийта йиш йоцуш. في نهار رمضان, мархий баттахь дийнахь и гӀуллакх хиллехь, буьйсанна хиллехь доцуш, وغيرها, иштта и доцуш кхин а ду-кх уьш, тӀе-тӀе кхаба дезарш. ومن الصيام ما لا يلزم فيه التتابع, ткъа марханашна юкъахь ма и тӀе-тӀе кхаба ца дезарш а ду хьуна. Ахь юкъ де долуьйтуш, юкъ хан йолуьйтуш кхаьбча мегаш дерш а ду хьуна. Уьш муьлхаш ду? كقضاء رمضان, мархий баттахь хьан дисина долу марханаш. Мархий баттахь шиъ-кхоъ марха юкъара даьлла хьан, хӀинца уьш тахана цхьаъ кхобуш, цхьа бутт баьлча шолгӀа дерг кхобуш, ши бутт баьлча кхоалгӀа дерг кхобуш, тӀекхаба мегаш ду-кх, йиш ю-кх хьан, юха мархий бутт тӀекхабачале чекхдаьхчахьана уьш. Иштта, وصيام عشرة أيام لمن لم يجد الهدي وغير ذلك. Аца 10 дийнахь марха кхабар хьаьж цӀа ваханчу хенахь, цигахь е хӀума йоцчун, гӀурба дуьсуш воцчун, гӀурба дуьсуш воцчо цуьнан меттана 10 де марха кхаба дезар. Иштта цо, وغير ذلك, иштта уьш доцуш кхин а ду-кх. Ахьа тӀе-тӀе кхаба ца дезаш, юкъа хан йолийча хьуна кхаба мегаш долу марханаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа صيام التطوع. Ахьа суннатан кхобуш долу марханаш. يجبر نقص صيام الفريضة, фарз мархах хьан хилла йолу ледарло юй и меттахӀоттайо хьуна цо. Ахь суннат кхобуш долу марханашо хьан фарз мархах хилла йолу ледарло меттахӀоттайо. Мархи бутт кхобуш хенахь, мархи баттахь, цхьацца ледарлонаш, гӀалатлонаш, Ӏесаллаш дуьйлуш нисделлерий хьан? Хьо шар чохь суннат марханаш кхобуш хилчхьана, жим-жима цу суннат марханаша меттахӀиттор ю хьуна хьан и ледарлонаш, бохура цо. Цул тӀаьхьа جاء النهي, ца магадар деана хьуна, عن إفراد الجمعة بالصوم, пӀераскан дийнахь ша цхьаъ марха кхабар, وعن صيام السبت, шота дийнахь ша цхьаъ марха кхабар. Цу пӀераскан денна хьалхара цхьа де ахь кхобуш кхаьбнехь, я цул тӀаьхьара де ахь кхобур далахь, мегаш дара хьуна. Иштта шота денца а дара хьуна мегаш. Амма цул хьалхара, тӀаьхьара кхобуш доцуш, я хьан дедда юкъа хуьлийла иза, я кхечу кепара марха кхобуш Ӏадатаца нисделла а доцуш, юкъаметтара къастийна пӀераскан дийнахь марха кхабар, юкъаметтара къастийна шота дийнахь ша цхьаъ марха кхабар, иза мегаш дацара. Иштта и мегаш доцучех дара хьуна, في غير الفريضة, фарз марха доцучу хенахь дерг дара-кх иза. Фарз марха доцучу хенахь дара, кхин кхуза тӀетоха, шен Ӏадатаца цуьнан нислуш и хилла дацахь а дара. ТӀаккха цул тӀаьхьа وعن صوم الدهر, шеран марханаш кхабар. Уггар дукха марханаш ахь маца кхобу, муха кхобу, дедда юкъа кхобуш. Цхьа а де юкъара ца долуьйтуш, шеран марханаш кхабар, дийнна шо кхобуш, иза мегаш дацара. وعن الوصال في الصوم, и марха хуттуш, шел тӀаьхьара долчу марханах хуттуш марха кхабар мегаш доцучех дара иза. И хоттар бохуш чохь лууш дерг хӀун ду? Сарахь марха даста а ца достуш, шолгӀачу дийне волуш. Ӏуьйкъе ца йо ахь, сарахь марха ца досту ахь, тахана марха кхаббера ахь, я сарахь даста ца достуш, я Ӏуьйкъе ца еш, юха кхана а марха кхобу ахь. Иштта кхаа дийне волу хьо, масала, диъ дийне волу хьо. Иштта цу тайпа марха кхабар мегаш доцуш дерг дара. ويحرم صيام يوم العيد. Иштта хьарам дара хьуна шина Ӏийд дийнахь марха кхабар. Марха доста де, гӀурбан урс хьокху де. Дара-кх ши Ӏийд де, вуьшта аьлча, вай деза денош. Цу шина деза дийнахь марха кхабар, кхин а وأيام التشريق. И гӀурбан урс хьокхуш долчу денна тӀаьхьа догӀуш долчу кхин кхаа дийнахь марха кхабар. И кхо де дара-кх гӀурбан урс хьакха мегаш дерг. Дуьххьарлерчу дийнахь урс хьакхар долало Ӏийд ма-диннехь дуьйна. Цунна тӀаьхьа догӀуш долу кхин кхаа дийнахь а хьакха мегаш дара и урс. И кхо дийнахь марха кхабар хьарам а дара. Вуьшта аьлча, хӀинца кху ягарйина йолу хӀара хенаш, хӀокху ерриге хенашкахь хьарам ду-кх марха кхабар. Мегаш дацара-кх, ма-дарра аьлча. ТӀаккха Жимма цхьа пхи минотехь са даьӀна, юха дӀадоладо и, кхидӀа чекхдоккху вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.